Mına jerden biznes qılatın bolsańız, reklamaǵa kóp pul sarıplawıńız shárt emes, sırtın jaqsılap bezep jiberseńizler boldı. Magazin artında bir xanalı kvartirası menen qosa satıladı. Kesilispe kóp dom, kóp úy-jaylar bar jer, ideal orınlardıń biri. 100 metr kvadrat magazin artında bir xanalı kvartirası menen boladı, ázizler. Qollap-quwatlap, layk basıp, isbilermen doslarımızǵa, jaqınlarımızǵa jiberip otıramız. 799 million som, qaytamız, kelisemiz, keliń, kóriń, sorań degen másele bolıp turıptı. Minekey, bul tárepinde tazalıq buwını boladı. 99 kodı menen 453 18 31 hám de 91 kodı menen 870 08 00 nomerine baylanısasız. Keyingi videolarımızda kóriskenshe saw-salamat bolıńızlar.